Inicia en negro. El silencio. En mi casa, el silencio es tan gordo que se puede masticar. Es un silencio de 15 años, un silencio que pesa, que huele a polvo y a luto viejo. Hasta esa noche, las 3:27 de la mañana, el veneno puro de la madrugada, cuando el mundo está muerto. Y entonces, sonó. Bats, bats, el celular vibrando en mi buró, sobre la foto de mi niño. El susto me paró el corazón. ¿Quién, comadre? ¿Quién llama a la viuda de Pátzcuaro a estas horas? Agarré el aparato con la mano temblando. La pantalla iluminó mi cara, y casi me muero ahí mismo. El nombre que brillaba. No era un nombre. Era una tumba. Mateo, mi niño. Mi Mateo, ahogado en el lago hace 15 años. Mi Mateo, al que yo misma le eché el primer puño de tierra. Me quedé helada. ¿Era una broma? ¿Una crueldad del diablo? Pero los dedos, comadre, los dedos se mueven solos, como si tuvieran memoria. Deslicé el botón. Bueno, silencio. Solo un ruido como de agua, como de estática. Y entonces, mamá, se me secó la boca. Híjole. Era su voz. No la voz de mi recuerdo. Era la voz de un niño perdido en la oscuridad. Mamá, tengo frío. Y entonces, el golpe final. Ayúdame. No puedo. No puedo cruzar. Esa fue la explosión. Esa fue la primera grieta en unos cimientos que llevaban 15 años pudriéndose en el fondo de mi alma. Para entender cómo esa llamada, esa voz imposible, me dio la fuerza para desenterrar un pecado que olía a tierra santa y a oro maldito. Tienen que entender mi luto. Tienen que entender la silla vacía que me esperaba cada domingo en la cocina. Tienen que entender la silla vacía que me esperaba cada domingo en la cocina. Mi cocina. Híjole. Es el único lugar donde todavía respiro, comadre. Es un cuarto chiquito, con azulejos amarillos ya todos cuarteados, pero huele a mi vida. Huele a canela, a comino tostado. Consuelo. Ese domingo, como todos los domingos desde hace 15 años, el ritual empezó. El sol apenas se asomaba por la ventana, pintando de oro el polvo que flotaba en el aire. Y yo ya estaba en la lumbre. Me puse el mandil, el que tiene el bordado de colibríes que Mateo me regaló en un 10 de mayo, y saqué la olla de barro. Hoy te voy a hacer tu favorita, mijo, le dije al aire. La sopa tarasca, el olor del chile ancho y el pasilla tostándose en el comal. Híjole, ese olor era mi único calendario. No importaba si era martes o domingo, para mí, todos los días eran el día en que Mateo iba a volver a comer. Freí los jitomates, la cebolla, el ajo. El chac-chac-chac de mi cuchillo contra la tabla era la única música en la casa. Molí todo en la licuadora, esa licuadora vieja que chilla como si la estuvieran matando, pero que sigue jalando. El caldillo hirviendo, rojo, espeso. Le eché el caldo de pollo, su epazote, y dejé que el blup, blup, blup de la sopa me hiciera compañía. A la 1 en punto, como siempre, saqué los platos. Los de Talavera azul, los que guardaba para las visitas. Puse 2. Uno para mí y uno para él. Puse 2 vasos. Puse 2 servilletas de tela. Me senté y serví. Serví mi plato y serví el suyo. El vapor subía de ese plato vacío. Provecho, mi amor, le dije a la silla de enfrente. Ahí estaba, la silla vacía. Encima de la silla, en el respaldo, colgué su foto. La que le tomaron en la secundaria, con su pelo necio parado y esa sonrisa. ¡Ay, Dios mío! Esa sonrisa que partía el mundo en 2. ¿Te acuerdas, mijo? ¿Cómo te reías de mí? Le dije, mientras me llevaba la primera cucharada a la boca. Me decías, ponle más crema, amá. Y más queso, que parezca nieve. Y me reí sola. Una risa seca, que dolió. Hoy te traje queso cotija del bueno, del que rechina en los dientes, y le freí bien las tiritas de tortilla, como te gustaban a ti. Me comí mi sopa. Y luego, me comí la suya. Fría. Ese era mi santuario, mi misa de domingo, mi locura. Durante 15 años, Soledad, la viuda de PZ, la que perdió a su hijo en el lago, se sirvió 2 platos de sopa. 15 años. Y en 15 años, mi luto se me pegó a la piel. Se me hizo ropa. Yo ya no me visto, comadre. Yo me pongo mi dolor. 15 años de negro. Del rebozo negro, de la falda negra, de los zapatos negros. La gente en el pueblo ya ni me decía Soledad.
Me decían Doña Luto, y con ese luto puesto, yo tenía que salir. Porque aunque el alma se te muera, la panza sigue pidiendo. Ese mismo día, después de mi sopa, tuve que bajar al Zócalo. Se me había acabado el café y el jabón. El Zócalo de Pátzcuaro un domingo, comadre. Es un mar de gente. Los gringos con sus cámaras, los chiquillos corriendo con globos, el olor a nieve de pasta y a corundas calientitas. Yo caminaba rápido, con la cabeza agachada, queriendo ser invisible, queriendo que nadie me viera. Pero con este luto, ¿cómo? Soy un borrón negro en un cuadro lleno de colores. Y entonces, la vi, como una víbora de cascabel con zapatos de tacón. Brenda, la nueva esposa de Rodrigo, la que se quedó con mi lugar, con mi casa, con el hombre que me juró amor eterno, estaban ahí, junto al kiosco. Rodrigo, mi Rodrigo. Bueno, el que fue mi Rodrigo. Y ella, él se veía más viejo, cansado, como si cargara un bulto que no le pertenecía. Y ella, híjole, ella brillaba, joven, con esos pantalones blancos apretados, el pelo pintado de un rubio que le gritaba al sol, y unas uñas largas, rojas, como garras. Estaban comprando un vestido rosa, esponjado, de esos de princesa, para la quinceañera, para la hija de ella. Yo me quise hacer chiquita. Me pegué a la pared. Quise que los arcos me tragaran, pero ella me vio y sonrió. «Sole», gritó, como si fuéramos amigas, como si no me hubiera robado la vida. «¡Qué milagro! ¿Cómo estás?» Yo nomás asentí con la cabeza. «Buenas tardes, Brenda». «Rodrigo». Rodrigo ni me vio a los ojos. Se hizo el que miraba los dulces de la tienda de enfrente. Un cobarde. Siempre lo fue. Brenda se acercó, y el olor de su perfume, ese perfume caro, dulce, me dio asco. Se paró frente a mí y me barrió con la mirada, de mis zapatos gastados a mi rebozo viejo, y se detuvo en mi falda negra. «Ay, Sole», dijo, con esa sonrisita que no le llegaba a los ojos. «¿Sigues vistiéndote de negro? ¿Ya cuántos años van?» 15. Sentí cómo se me calentaba la cara. ¿El qué dirán? La gente nos estaba viendo. Los boleros, la señora de las nieves, todos. «El luto se lleva por dentro, Brenda», le dije, bajito. «Ay, no, comadre». Se rió. «Tú te lo tomaste muy en pecho. Ya suéltalo, ¿no?» Digo, «Ya pasó mucho tiempo. Míranos a nosotros, felices». Y agarró a Rodrigo del brazo, pegándosele como chicle. «Rodrigo ya tiene una familia real», dijo, y esa palabra, real, me la clavó como un picahielo en el estómago. «Ya supéralo, Sole. Deberías, no sé, conseguir un perrito, algo que te haga compañía, porque, pues, así». Y volvió a ver mi ropa. «Así nomás. Das lástima». «Lástima». Yo no dije nada. «¿Qué le dices a eso?» Apreté mi monedero en la bolsa del mandil. Sentí las uñas clavándose en mi palma. Agaché la cabeza y me fui. Oí su risa a mis espaldas. Y lo peor, oí el silencio de Rodrigo. Su silencio cómplice. Llegué a mi casa, aventé el café en la mesa y me derrumbé. La humillación, el qué dirán, era peor que el hambre. Y esa misma noche fue cuando Mateo llamó. Por eso, comadre, por eso cuando esa voz me dijo, «Tengo frío», yo no pensé, yo actué. La humillación de Brenda me había hecho chiquita, pero la llamada de mi hijo me hizo una leona. A la mañana siguiente no fui al mandado, no prendí la estufa, me fui directo al taller mecánico de Rodrigo. El lugar olía a grasa, a fierro viejo, y la radio a todo volumen con las rancheras. Ahí estaba él, debajo de una camioneta, con las botas sucias asomando. «¡Rodrigo!», le grité. Salió de abajo, limpiándose las manos en un trapo que estaba más sucio que el motor. Cuando me vio, su cara se descompuso. Seguro pensó que iba a reclamarle lo de Brenda. «Soledad, mira, lo de ayer en el Zócalo». «Brenda, no vengo a eso». Lo corté, y me temblaba la voz. «Rodrigo, anoche, me vio, y supo que no era un regaño, era miedo. Anoche, me llamó. Mateo, me llamó al celular». Rodrigo se quedó quieto. El trapo se le quedó a medio camino de la cara. ¿Qué estás diciendo, Soledad? ¿Que me llamó? A las 3 de la mañana.
Oí su voz. Me dijo. Me dijo que tenía frío. Que no podía cruzar. Híjole. La cara que puso. No fue de enojo, no fue de sorpresa, fue de lástima. Esa misma lástima de la que Brenda se había burlado. Sole, me dijo, acercándose, como si yo fuera un animalito herido. Por favor, no empieces. No estoy empezando. Te juro por la Virgen de Guadalupe que oí su voz. Soledad, por el amor de Dios, dijo, ya más fuerte. Fue una pesadilla, fue la sopa que te comiste, fue el dolor, pero ya basta. No fue un sueño, Rodrigo. Tú sabes que yo sigo pagando su línea de celular. Y ese es el problema. Me gritó. Que no lo dejas ir. Sigues alimentando esto. Tienes que dejar de pagar esa línea, Soledad. Te estás volviendo loca. Nos estás volviendo locos a todos. Pero nada. Entiéndelo. Mateo se murió. Está muerto. Yo lo vi. Tú lo viste. Y entonces me dio el golpe final. Por favor, no me hagas esto, dijo, bajando la voz. Brenda se pone muy nerviosa con estas cosas. La quinceañera de Lupita es en 2 semanas. Ya no me traigas tus fantasmas. Por favor, déjanos en paz. Se limpió las manos, como si se estuviera limpiando de mí, y se dio la vuelta. Me quedé ahí, parada en medio del taller, oliendo a grasa y a humillación. El mundo me había dado la espalda. Mi exmarido me creía loca. Su esposa me creía un estorbo. El pueblo me veía con lástima. Estaba sola con mi luto, mi silla vacía, y el eco de una voz imposible que me pedía ayuda desde la tumba. Estaba sola con mi luto, mi silla vacía, y el eco de una voz imposible que me pedía ayuda desde la tumba. Regresé a mi cocina. La sopa tarasca se había enfriado en la olla. El queso cotija se estaba haciendo duro. Ya no olía a consuelo, olía a fracaso. Loca. Rodrigo me había llamado loca. El padre de mi hijo. El hombre con el que lloré abrazada mientras bajaban el ataúd. Me senté en la silla de Mateo. Agarré su foto y la apreté contra mi pecho. Estoy loca, mijo, le susurré a la imagen. ¿Me estoy volviendo loca de dolor? ¿O de verdad? ¿De verdad me llamaste? Tenía que saberlo. Fui a mi cuarto, a mi ropero. Detrás de mis vestidos negros, en una caja de zapatos, estaba mi único tesoro. Abrí la caja. Ahí estaba. El celular de Mateo. Un Nokia viejo, de esos azules que parecían un ladrillo. La pantalla estaba rayada, los botones gastados. Olía a él. Olía a polvo y a lago. Lo saqué con un cuidado, como si fuera un pajarito herido. Y entonces, comadre, me pegó el recuerdo. Híjole, me pegó tan fuerte que me dobló las rodillas. Me vi, 15 años atrás, en esta misma cocina. Mateo, con sus 17 años, hecho un hombrecito, acababa de entrar corriendo. Traía las botas lodosas del cerro. Ya llegué, amá. Yo estaba moliendo chiles para el adobo. Mateo, por Dios, ¿dónde andabas? Se te va a hacer tarde para ir a la pesca. Y mira ese cochinero. Quítate esas botas. Él se rió, esa risa que me movía el piso. Se acercó y me dio un beso en la coronilla, manchándome el pelo de sudor. Ay, jefa, no te enojes. Y entonces vio la cajita en la mesa. No manches, amá, ¿lo compraste? Pues sí, le dije, haciéndome la enojada. Pero no es pa' tus juegos. Es pa' que me contestes. Me tienes con el Jesús en la boca cada que te vas al lago con esos amigos tuyos. Él agarró el Nokia. Era su primer celular. Sus ojos brillaban. Amá, está con madre. Pero te costó un dineral. No debiste. No me importa lo que cueste. Lo corté, secándome las manos en el mandil. Me importa saber que estás bien. Júrame. Júramelo. Mateo, que siempre me vas a llamar, que si te pasa algo, si te atoras, si necesitas ayuda, me vas a llamar. Júramelo. Mi niño dejó el celular en la mesa y me abrazó. Un abrazo de oso, de esos que te truenan los huesos y te curan el alma. Te lo juro, amá, me dijo al oído. Te lo juro por esta. Y me tocó el corazón. No importa dónde esté, yo te llamo. Esa fue la última vez que lo vi vivo. Se fue al lago con sus amigos. La lancha se volteó. Y él no sabía nadar. Me solté llorando ahí, en mi cuarto, abrazada al Nokia mudo. Me lo juraste, Mateo.
le grité al teléfono. Me juraste que me ibas a llamar, y me llamaste, y ahora este cobarde, dice que estoy loca. El coraje, comadre. El coraje me levantó del suelo. Rodrigo no me creía. Brenda me humillaba. El pueblo me tenía lástima. Yo no necesitaba un marido, ni un perrito. Yo necesitaba un sacerdote. Si la voz era real, si mi hijo estaba atrapado. Esto no era un asunto de doctores. Era un asunto de Dios. Agarré mi rebozo negro, el celular de Mateo, y me fui derecho a la iglesia. El sol de la tarde pegaba duro en la cantera rosa de la parroquia. El atrio estaba lleno de las buenas conciencias del pueblo, las viejitas que salen de misa de 5. Entré. El olor a incienso y a cera vieja me calmó. Un poquito. Ahí estaba el padre Miguel, un hombre bueno, ya grande, con la cara llena de arrugas de tanto escuchar pecados. Estaba apagando las veladoras. «Padre», le dije, y la voz se me quebró. Él volteó. «Soledad, hija. ¿Qué pasa? ¿Estás bien, padre? Necesito que me confiese. O no, necesito que me ayude. No sé si estoy pecando o si me estoy volviendo loca». Me llevó a su oficina, ese cuartito que olía a libros viejos y a café. Me senté en la silla de madera y se lo solté todo. La llamada, la voz, el no puedo cruzar, el juramento de mi hijo. El padre Miguel me escuchó sin interrumpir. No me vio con lástima, como Rodrigo me vio, con una seriedad que me heló los huesos. Cuando terminé, juntó las manos sobre su escritorio. «Soledad», dijo, y su voz era grave. «Lo que me cuentas no es locura. Nuestro pueblo está lleno de estas historias. El lago guarda muchas almas. Entonces, usted me cree, padrecito. Yo creo en el dolor de una madre», dijo. «Y creo en las almas en pena. Un alma que no puede cruzar. Es un alma que dejó algo pendiente. Una promesa. O un pecado que no lo deja descansar». «¿Un pecado? Mi Mateo era un ángel. Lo sé, hija, pero a veces los pecados no son de ellos, son heredados. A veces los vivos atamos a nuestros muertos sin querer». Se me revolvió el estómago. ¿Yo lo estaba atando? ¿Qué hago, padre? Dígame qué hago. ¿Misas? Rezamos un rosario. Misas, sí. Rosarios también, dijo. Pero si te volvió a llamar, es porque necesita algo terrenal, algo que no le podemos dar con rezos. Tienes que pensar, Soledad, ¿qué se llevó consigo? ¿Qué le prometiste? ¿Qué le faltó? Estaba por contestarle, cuando se abrió la puerta de la oficina de golpe. ¡Pum! Era Brenda. Entró como un huracán de perfume caro, con la cara roja, descompuesta por el coraje. «Lo sabía», gritó, señalándome con su uña roja. «La vieron entrar. La vieron, padre». «Brenda, por favor», dijo el padre Miguel parándose. «Estás en la casa de Dios, y ella la está ensuciando», me gritó. «Usted cállese, Rodrigo. Estoy harta». Atrás de ella, en la puerta, estaba Rodrigo, pálido, tratando de detenerla. «Brenda, vámonos. La gente». «¡Que oigan!», gritó ella, dándose la vuelta para gritarle a la gente que ya se estaba asomando por el atrio. «Que todo Pátzcuaro se entere de la clase de bruja que es esta mujer». «Brenda, cállate», le rugió Rodrigo. «No me callo. Estoy harta de tu viuda. Harta de sus lutos y sus lloriqueos. 15 años y sigue dando lástima. ¿Y ahora qué? ¿Ahora viene a hacerle brujerías, padre? Viene a amarrar a mi marido, a echarnos la sal, quiere arruinar la quinceañera de mi hija». Yo estaba pegada a la silla, moviendo la cabeza. «No, Brenda, yo solo». «Usted cállese», me escupió. «Quiere nuestro dinero. Eso es lo que quiere. Está loca, loca de dolor o loca de envidia. Pero ya no te voy a dejar que nos arruines la vida. Suéltalo, suéltalo, te digo. Rodrigo es mío, y tu hijo está muerto». «Basta», gritó el padre Miguel. Pero el daño estaba hecho. Las señoras en el atrio se persignaban. Unas me veían con miedo, otras con asco. Bruja, loca, endemoniada. Rodrigo por fin la agarró del brazo y se la llevó casi a rastras. Ella seguía gritando. «Está endemoniada, padre. Sáquela de aquí». El padre Miguel cerró la puerta y me vio. Yo era un trapo. Temblaba. La humillación. «Comadre, no hay veneno más fuerte que la vergüenza pública. Perdónala, hija.
me dijo el padre. Yo no podía hablar. Me fui de ahí. Caminé por las calles, pero ya no agachaba la cabeza. La llevaba alta, pero era la rigidez del shock. Llegué a mi casa, pasé por la cocina, por la silla vacía, y entré al cuarto de Mateo, su santuario. Me senté en su cama, la que todavía tenía su colcha de los pumas. Olía a él, olía a limpio. ¿Qué me faltó, mijo?, susurré. ¿Qué te ata? ¿Qué pecado? Y entonces los vi, sus cuadernos de la prepa, apilados en el escritorio. Me levanté, como un autómata. Agarré el de arriba, el de matemáticas. Lo abrí, y en medio de las ecuaciones que yo nunca entendí, estaba su diario. Un cuadernito Scribe, de esos de cuadrícula, que yo le había forrado con papel de regalo. Me temblaban las manos. Nunca me había atrevido a leerlo. Era su secreto. Pero el padre dijo: algo terrenal. Me senté en la cama y lo abrí. Leí de sus amigos. Leí de la niña que le gustaba. Leí de la vez que se fue de pinta. Y lloré, comadre. Lloré riéndome, acordándome del niño que fue. Y entonces llegué a la última página, la última hoja que escribió, un día antes de irse al lago. La letra, apurada, como si tuviera prisa. Mamá, empezaba. Si estás leyendo esto, es que algo me pasó. No te enojes con papá. Él no tiene la culpa. Pero tengo que pedirte una manda. Una cosa, amá. Una nomás. Se me fue el aire. La medalla. Esa medalla de oro que me dio mi apá. La que era de mi abuelo. La que me hizo colgarme a fuerzas. Amá, esa cosa me da miedo. Desde que me la puso, tengo pesadillas. Sueño que me hundo. Sueño que algo me jala los pies. Se siente fría, pesa mucho. Papá dice que es la herencia, pero yo siento que no es de Dios. Mis lágrimas empezaron a caer sobre la tinta. Mañana me la voy a llevar al lago, pero no la quiero conmigo. Si algo me pasa, amá, sí, si me ahogo, júrame por la virgencita que tú tanto quieres, que no me van a enterrar con ella. Júramelo, no voy a poder descansar si la tengo conmigo. Sáquenmela, quítenmela. Es una manda, amá, ¿es una manda? El cuaderno se me cayó de las manos. La medalla. Me acordé. Rodrigo, llorando en el funeral, aferrado a la mano de Mateo. Que se la lleve, gritaba. Es su herencia. Es la bendición del abuelo. Y yo, pendeja, borracha de dolor, lo dejé. Lo enterramos con ella. No, grité. No era el lago el que lo tenía. No era mi luto. Era la herencia de su padre. Era el pecado del abuelo. Mi hijo no me llamó porque estaba loco. Me llamó porque lo estábamos quemando en el infierno. Mi hijo no me llamó porque estaba loco. Me llamó porque lo estábamos quemando en el infierno. La medalla. El cuaderno se me resbaló de las manos. Corrí. Salí de mi casa como un alma que lleva el diablo, con el cuaderno de mi hijo apretado contra el pecho. Ya no era la loca, ya no era la viuda, era una leona. Y tenía la prueba. Corrí por las calles de Pátzcuaro, sin importarme el qué dirán, sin importarme las señoras que se persignaban al verme pasar, con el pelo suelto y los ojos desorbitados por el llanto y el coraje. Llegué al taller de Rodrigo. El olor a grasa y a metal, la música de banda a todo volumen. Él estaba ahí, gritándole a un motor, con la cara manchada de negro. Rodrigo se volteó, fastidiado. Soledad, por Dios. ¿Ahora qué? No te bastó con el circo de la iglesia. La medalla, le grité, y mi voz se rompió. Rodrigo, la medalla. Él se limpió las manos en el trapo, con una lentitud que me mataba. ¿Qué? ¿Qué medalla? ¿De qué estás hablando? La de tu abuelo, la que le pusiste en el ataúd, la que le colgaste a fuerzas. Híjole, comadre. La cara. Rodrigo se puso blanco, blanco como un papel. El trapo sucio se le quedó en la mano, temblando. Tú. ¿Cómo sabes? Él me lo dijo. Lloré. Mateo me lo dijo. No puede descansar, lo está quemando. Y aquí, le aventé el cuaderno Scribe al pecho. Aquí está. Léelo. Es su letra. Es su manda. Rodrigo agarró el cuaderno como si quemara. Lo miró. Vio el papel de regalo con el que yo misma lo había forrado. Y lo abrió. Vi sus ojos, comadre. Vi sus ojos moverse, leyendo la letra de nuestro hijo.
Esa cosa me da miedo. Siento que no es de Dios. Júramelo, no voy a poder descansar. Esperé. Esperé que levantara la cara, que se soltara llorando, que me dijera: perdóname. Soledad. ¿Qué hicimos? Vamos a sacarlo. Esperé. ¿Y Rodrigo? Mi Rodrigo. Levantó la cara, pero no estaba llorando. Estaba rojo, rojo de furia. Y entonces, comadre, me dio la bofetada. No con la mano, con la voz. ¿Qué es esta porquería? Siseó. Es su diario, Rodrigo. Es su letra. No, gritó, y aventó el cuaderno al suelo, entre la grasa y los tornillos. Esto no es su letra. Sí, lo es. Tú la conoces. Tú lo escribiste, me rugió, y se me vino encima. Tú estás tan podrida de dolor, tan loca, que ahora falsificas cosas. Falsificas la letra de nuestro hijo muerto. Me hice para atrás. El golpe me dolió más que si me hubiera pegado. Rodrigo, no. Brenda tenía razón, gritaba. Estás enferma, Soledad. Estás obsesionada. Es brujería. ¿Qué sigue? Vas a empezar a hacer muñecos, a decir que se te aparece. Él me llamó, te lo juro. Fue una pesadilla, Soledad, me gritó en la cara, y su aliento olía a coraje y a café rancio. Fue un maldito sueño. Fue la sopa que te comiste. Fue el dolor. Pero ya basta. Se agachó. Levantó el diario de mi hijo y lo tiró. Lo tiró a un bote de basura lleno de estopa sucia y aceite quemado. ¡No!, grité. Quise recuperarlo, pero él me agarró del brazo. Duro. Con esa fuerza que yo no le conocía. Escúchame bien, Soledad, dijo, con los dientes apretados. Se acabó tu circo. Voy a hablar con el padre para que te ayude, para que te encierren, si es necesario, pero a mí y a mi familia. Nos dejas en paz. Pero, Rodrigo, la medalla. Olvida la maldita medalla. Era oro. Era su herencia. Era una maldición. Él me soltó, como si mi piel le diera asco. Vete de aquí. Vete. Antes de que llame a la policía. Rodrigo, vete. Salí de ahí. No salí. Me echaron. Caminé sin rumbo. El hombre que había sido mi mundo, el padre del hijo que tanto llorábamos, acababa de escupir sobre la última voluntad de ese hijo. Había tirado su diario a la basura y me había llamado loca, falsificadora. Ya no había nadie. Nadie en el mundo me creía, ni el pueblo, ni mi exmarido, ni el padre. Estaba sola, completamente sola, y en el fondo del lago, en una caja de madera, mi hijo se estaba quemando. ¿Qué hago, mijo?, lloré, mientras me sentaba en una banca del Zócalo, sintiéndome la mujer más sucia y más humillada del mundo. ¿Qué hago ahora, si el único que sabe la verdad eres tú? ¿Qué hago ahora, mijo, si el único que sabe la verdad eres tú? Estoy sentada en una banca de fierro del Zócalo. Está fría, fría como mis manos, frías como mi alma. La gente pasa. Oigo el chacachaca del carrito de los esquites. Oigo a los niños correteando, gritando por un globo de helio. Y allá, en la esquina, oigo el organillero, tocando esa musiquita triste, esa que suena a vuelta y vuelta y vuelta, como mi dolor. El mundo sigue, comadre. El mundo sigue vivo. Y yo estoy muerta con mi hijo. Loca. La palabra que me escupió Rodrigo retumba en mi cabeza. Falsificadora. Él cree que yo escribí tu letra, mijo. Él, que te vio crecer. Él, que te enseñó a escribir. ¿Cómo puede pensar eso? Tiró tu diario, tu última palabra. La tiró a la basura como si fuera yo. Un desperdicio, un estorbo. Tengo ganas de dejarme ir, de acostarme aquí, en esta banca fría, y no levantarme. Dejar que la noche de Pátzcuaro me congele, para por fin descansar. ¿De qué sirve? Estoy sola. Es mi palabra contra la de ellos. Es la palabra de Doña Luto, la loca de la silla vacía, contra la de don Rodrigo, el dueño del taller, el hombre respetable, y contra la de Brenda, su esposa elegante, la que da el dinero para la kermés de la iglesia. ¿Quién me va a creer a mí? Mi mano, por puro instinto, se fue a la bolsa del mandil, y la sentí, dura,
fría. La prueba. Mis dedos se cerraron alrededor de ella. No el cuaderno. Rodrigo no sabe del cuaderno. Él tiró el diario. Pero no sabe que yo sigo pagando tu voz. El celular. El Nokia azul. Híjole. Me acuerdo, mijo. Como si el tiempo no hubiera pasado. Como si no tuviera estas canas, ni estas arrugas de llorar. Fue un jueves. Un jueves por la tarde. Yo estaba en la cocina, como siempre. La licuadora estaba chillando, moliendo los chiles para el adobo. Te ibas a ir de campamento con los de la prepa, y te iba a preparar unos burritos de guisado, para que no anduvieras comiendo porquerías. Y entraste. Azotaste la puerta de la calle. Siempre entrabas como un viento de cerro. Jefa, ya llegué. Ya está la comida. Se me hace tarde. ¿Cuál comida ni qué 8:15? Te grité, sin voltear. Ni te me acerques. Vienes oliendo al lago, y mira esas botas. ¿Qué te he dicho de meterte así, lleno de lodo? Y entonces te quedaste callado. Volteé. Y estabas ahí, parado en medio de mi cocina, viendo la mesita, viendo la cajita azul. Chale, amá, dijiste, bajito. No me digas que te acercaste despacio. Y yo, haciéndome la dura. Pues sí, te dije. Ábrela. Pero no es pa' tus juegos, ¿eh? Es pa' que me contestes. No como tu padre, que nomás se le olvida. Agarraste el Nokia. Era tu primer celular. Lo sentí, comadre. Sentí cómo se le paró el corazón a mi niño. Sus ojos. ¡Ay, mijo! ¡Tus ojos! Brillaban más que el sol en el agua. No manches, amá, gritó. Está con madre. Es el que quería. Pero, te costó un dineral. La tanda de Doña Remedios. No debiste, jefa, no. Y en ese momento, apagué la licuadora. El silencio se hizo pesado. Me sequé las manos en el mandil, el de los colibríes, y me acerqué a ti, y te agarré la cara, esa cara de niño hombre, que ya te picaba el bigote. Escúchame bien, Mateo, te dije. No me importa lo que cueste, me importa saber que estás bien. Me tienes con el Jesús en la boca cada que te vas a ese maldito lago con esos amigos tuyos. Tú te reíste. Ay, amá, no exageres. No exagero. Te dije, y te miré a los ojos. Júrame, júramelo, Mateo, que siempre me vas a llamar. Te pusiste serio. Viste mis ojos, viste mi miedo. ¿Cómo, amá? Que si te pasa algo, lo que sea, si te atoras, si te caes, si te da miedo, si te estás ahogando. Y se me quebró la voz. Tú me vas a llamar. No me importa cómo, no me importa de dónde. Júrame que vas a encontrar la forma de llamarme. Y tú, mi niño, mi hombrecito de 17 años, dejaste el celular en la mesa y me abrazaste. Un abrazo de oso, de esos que te truenan los huesos y te curan el alma. Sentí tu corazón latiendo contra el mío. Te lo juro, amá, me dijiste al oído. Te lo juro por esta. Y me tocaste el corazón. No importa dónde esté. Yo te llamo. El recuerdo se fue. El organillero dejó de tocar. La noche cayó sobre Pátzcuaro. Y yo sigo aquí, en la banca, con el Nokia azul pesándome en el mandil. Tengo la cara mojada. Pero ya no es de tristeza, comadre. Es de coraje. Es de fe. No estoy loca, susurré, mientras me limpiaba las lágrimas con el rebozo. Y no falsifiqué nada. Me levanté. Despacio. Sentí como me tronaron las rodillas. Ya no era la viuda humillada. Ya no era la pordiosera de lástima. Era la mujer de un juramento. Rodrigo me falló. Brenda me escupió. El pueblo me juzgó. Y el padre reza, pero no actúa. No importa. Tú me lo juraste, mijo. Y yo te creo. Ahora, solo necesito que me llames otra vez. Pero esta vez, que te oiga él. Mi hijo no me llamó porque estaba loco. Me llamó porque lo estábamos quemando en el infierno. El cuaderno se me resbaló de las manos. Corrí. Salí de mi casa como un alma que lleva el diablo, con el diario de mi hijo apretado contra el pecho como si fuera un escudo. Ya no era Soledad, ya no era Doña Luto, ya no era la loca de la silla vacía. Era una leona. Y tenía la prueba. Tenía la manda. Corrí por las calles empedradas de Pátzcuaro, sin importarme el qué dirán, sin importarme las señoras que se persignaban al verme pasar, con el pelo suelto y los ojos desorbitados por el llanto y el coraje. «Ahí va la loquita», oí que gritaban. No me importó. Llegué al taller de Rodrigo.
el olor a grasa, a fierro viejo, y la música de banda a todo volumen, como si quisiera tapar el mundo. Ahí estaba él, debajo de una camioneta, con las botas sucias asomando. Rodrigo. Mi grito fue tan fuerte que hasta el radio pareció callarse. Salió de abajo, limpiándose las manos en un trapo que estaba más sucio que el motor. Cuando me vio, su cara se descompuso. Se le frunció el ceño. Harto. Soledad. ¿Ahora qué?, dijo, fastidiado. Ya te dije que... La medalla, le grité, y mi voz se rompió. Rodrigo, la medalla. Él se limpió las manos, con una lentitud que me mataba. ¿Qué? ¿Qué medalla? ¿De qué estás hablando? La de tu abuelo. Le escupí. La que le pusiste en el ataúd. La que le colgaste a fuerzas. Híjole, comadre. La cara. Rodrigo se puso blanco. Blanco como un papel. El trapo sucio se le quedó en la mano, temblando. Tú. ¿Cómo sabes? Él me lo dijo. Lloré. Mateo me lo dijo. No puede descansar. Lo está quemando. Y aquí, le aventé el cuaderno Scribe al pecho. Aquí está, léelo. Es su letra, es su manda. Rodrigo agarró el cuaderno como si quemara. Lo miró. Vio el papel de regalo con el que yo misma lo había forrado. Y lo abrió. Vi sus ojos, comadre. Vi sus ojos moverse, leyendo la letra de nuestro hijo. Esa cosa me da miedo. Siento que no es de Dios. Júramelo, no voy a poder descansar. Esperé que levantara la cara, que se soltara llorando, que me dijera, perdóname, Soledad. ¿Qué hicimos? Vamos a sacarlo. Esperé. Y Rodrigo. Rodrigo. Levantó la cara, pero no estaba llorando. Estaba rojo de furia. Y entonces, comadre, me dio la bofetada. No con la mano, con la voz. ¿Qué es esta porquería? Siseó. Es su diario, Rodrigo. Es su letra. No, gritó, y aventó el cuaderno al suelo, entre la grasa y los tornillos. Esto no es su letra. Sí lo es, tú la conoces. Tú lo escribiste, me rugió, y se me vino encima. Tú estás tan podrida de dolor, tan loca, que ahora falsificas cosas. Falsificas la letra de nuestro hijo muerto. Me hice para atrás. El golpe me dolió más que si me hubiera pegado. Rodrigo, no, Brenda tenía razón, gritaba. Estás enferma, Soledad. Estás obsesionada. Es brujería. ¿Qué sigue? Vas a empezar a hacer muñecos, a decir que se te aparece. Él me llamó. Te lo juro. Fue una pesadilla, Soledad, me gritó en la cara, y su aliento olía a coraje y a café rancio. Fue un maldito sueño, fue la sopa que te comiste, fue el dolor. Pero ya basta. Se agachó. Levantó el diario de mi hijo. Y lo tiró. Lo tiró a un bote de basura lleno de estopa sucia y aceite quemado. ¡No!, grité. Quise recuperarlo, pero él me agarró del brazo. Duro, con esa fuerza que yo no le conocía. Escúchame bien, Soledad, dijo, con los dientes apretados. Se acabó tu circo. Voy a hablar con el padre para que te ayude, para que te encierren si es necesario. Pero a mí y a mi familia, nos dejas en paz. Pero, Rodrigo, la medalla, olvida la maldita medalla. Era oro, era su herencia, era una maldición. Él me soltó, como si mi piel le diera asco. Vete de aquí, vete, antes de que llame a la policía. Rodrigo, vete. Salí de ahí. No salí. Me echaron. Caminé sin rumbo. El hombre que había sido mi mundo, el padre del hijo que tanto llorábamos, acababa de escupir sobre la última voluntad de ese hijo. Había tirado su diario a la basura, y me había llamado loca, falsificadora. Ya no había nadie en el mundo me creía, ni el pueblo, ni mi exmarido. Estaba sola, completamente sola, y en el fondo del lago, en una caja de madera, mi hijo se estaba quemando. ¿Qué hago, mijo? Lloré, mientras me sentaba en una banca del Zócalo, sintiéndome la mujer más sucia y más humillada del mundo. ¿Qué hago ahora, si el único que sabe la verdad eres tú? ¿Qué hago ahora, mijo, si el único que sabe la verdad eres tú? Me quedé ahí, parada en la calle, con el olor a grasa y a aceite quemado pegado en el rebozo. La música de banda del taller sonaba otra vez.
Sonaba como una burla. Me echó. Rodrigo, el padre de mi hijo, me echó de su taller como a un perro sarnoso. Y el cuaderno. Híjole. El cuaderno. El diario de mi hijo. Mi única prueba. Lo vi, en mi mente, hundiéndose en ese bote, lleno de estopa sucia y aceite negro. La letra de mi Mateo, sus últimas palabras. Manchadas de mugre, falsificadora, bruja, loca. Las palabras de Rodrigo y de Brenda me zumbaban en los oídos como un enjambre de moscos. Caminé de regreso a mi casa, no sé cómo llegué. Las piedras de la calle me querían tirar, las piernas no me respondían. Sentía las miradas de la gente desde sus ventanas. Ahí va doña Luto. Ahí va la loquita. La vergüenza, comadre. La vergüenza te quema la cara. Entré a mi cocina y me derrumbé. Caí sentada en la silla de siempre, frente a la silla vacía de mi hijo. Me lo quitó, le dije a la foto. Nos lo quitó, mijo. Me tapé la cara con las manos, y por primera vez en 15 años no lloré de tristeza, lloré de rabia, lloré de impotencia. Dijo que yo lo escribí. Dijo que yo falsifiqué tu letra. ¿Será mi amor? ¿Será que sí estoy tan podrida de dolor, como dijo él? ¿Será que mi cabeza, de tanto extrañarte, se inventó todo? ¿Se inventó la llamada? ¿Se inventó el diario? No. Cerré los ojos. Apreté los puños tan fuerte que mis uñas se clavaron en las palmas de mis manos. Tengo que acordarme, me dije. Tengo que acordarme, antes de que me vuelvan loca de verdad. Y me forcé a regresar. A esa misma mañana. Antes de Rodrigo. Antes de la humillación. Me vi aquí, en esta misma cocina, desesperada después de la llamada. El padre Miguel me había dicho: busca algo terrenal, Soledad, algo que dejaron pendiente. Y yo, como un autómata, fui a su cuarto. El olor. Híjole, el olor del cuarto de mi Mateo. Olía a él, a polvo, a sus zapatos con verse viejos, a papel, a un niño que ya no estaba. Me paré frente a su escritorio, el que le hizo su abuelo, y ahí estaban, sus cuadernos de la prepa, apilados, con la colcha de los Pumas en la cama. Mi mano temblaba. ¿Con qué derecho? ¿Con qué derecho iba yo a meterme en sus secretos? Perdóname, mijo, le dije al aire, pero es una emergencia, tu mamá necesita ayuda. Agarré el de arriba, el de matemáticas, el que estaba forrado con papel de regalo de Navidad, ese que yo misma le forré, el cuaderno Scribe, de cuadrícula. Lo abrí. Las primeras hojas, puros números, ecuaciones que yo nunca entendí, y en las orillas, sus dibujos. Un balón de fútbol, el logo de una banda de esas ruidosas que le gustaban. Pasé las hojas. Su letra de doctor, toda torcida, pero era suya. Y entonces llegué al final. La última hoja. La pluma Bic, la de tinta negra, se había marcado con fuerza. No era una tarea, era una carta. Empezaba: mamá. Se me fue el aire. Mamá, si estás leyendo esto, es que algo me pasó. Tragué saliva. Seguí leyendo. No te enojes con papá, él no tiene la culpa, pero tengo que pedirte una manda. Una cosa, amá, una no más. Mi corazón empezó a latir tan fuerte que me dolió el pecho. La medalla, esa medalla de oro que me dio mi apá, la que era de mi abuelo, la que me hizo colgarme a fuerzas. Y entonces, lo vi. El miedo de mi hijo, escrito en tinta: amá, esa cosa me da miedo. Desde que me la puso, tengo pesadillas. Sueño que me hundo, sueño que algo me jala los pies. Se siente fría, pesa mucho. Papá dice que es la herencia, pero yo siento que no es de Dios. Mis lágrimas empezaron a caer sobre la tinta, manchando la palabra Dios. Mañana me la voy a llevar al lago, pero no la quiero conmigo. Si algo me pasa, amá, si me ahogo, júrame. Y ahí, la letra se hacía más grande, más desesperada. Júrame por la virgencita que tú tanto quieres, que no me van a enterrar con ella. Júramelo. No voy a poder descansar si la tengo conmigo. Sáquenmela, quítenmela. Es una manda, amá, es una manda. Abrí los ojos. Estaba otra vez en mi cocina. El sol de la tarde le pegaba a la foto de Mateo. No estoy loca, susurré. Yo lo leí. Y entonces, el recuerdo del funeral me golpeó como un tren. El día gris,
el olor a nardos y a tierra mojada. Yo, deshecha, agarrada del brazo de mi comadre Chela, y Rodrigo, junto al ataúd abierto, llorando a gritos. Pero estaba haciendo algo. Me acordé de él, sacando algo de su bolsa, algo que brillaba. Era la medalla, y se la metió a Mateo en la bolsa del saco, de su único saco. «¡Que se la lleve!», gritaba Rodrigo, cuando el de la funeraria le dijo que ya iban a cerrar. «Es su herencia, es la bendición del abuelo. Que se la lleve». Y yo, pendeja, borracha de dolor. No dije nada. Me levanté de la silla de mi cocina. El piso se movió. Hijo de... Rodersigo no me llamó loca porque no me creyera. Me llamó loca y falsificadora, porque estaba aterrado de que yo supiera la verdad. Él no estaba de luto ese día. Estaba escondiendo algo. No era una bendición, le dije a la silla vacía de mi hijo. Era una maldición. El cobarde, el mentiroso, destruyó el diario. Destruyó la prueba. Creyó que con eso me callaba. Creyó que con eso te callaba a ti, mijo. Pero se le olvidó algo. Se le olvidó nuestro juramento. Fui al buró. Agarré el Nokia azul. El ladrillo mudo, lo apreté en mi mano. «Vas a tener que volver a llamar, mi amor», le susurré al teléfono. «Tu mamá hizo todo lo que pudo. Ahora te toca a ti. Pero esta vez no me llames a mí. Llámalo a él. Me quedé ahí, abrazada al Nokia azul que no sonaba. El cuaderno Scribe de mi hijo, con su manda, estaba en mi regazo. La verdad me quemaba las manos. Ya no era locura. Era una misión. «Ahora sí, Rodrigo», susurré. «Ahora sí me vas a tener que escuchar». Me levanté. Iba a ir a buscarlo. Iba a aventarle el diario en la cara. Estaba corriendo a la puerta. Cuando la puerta explotó, pum, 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 unos golpes que hicieron temblar la pared de adobe. Unos golpes que no eran de un vecino. Eran de furia. «Soledad, ábreme la puerta. Ya sé que estás ahí». Híjole. La voz de Rodrigo. Pero ya no era la voz de lástima del taller. Ya no era la voz del padre dolido. Era la voz de un extraño. Un animal acorralado. Abrí la puerta, comadre, con el diario de mi hijo todavía en la mano, como si fuera un escudo. Estaba ahí, parado en mi escalón. Rojo, los ojos inyectados de sangre. Y olía. Híjole, olía a tequila. Venía tomado. Y detrás de él, en la banqueta, parada como una estatua de sal, estaba la víbora, Brenda, con los brazos cruzados y una sonrisita de triunfo, gozando el circo. «Soledad», me rugió, y me dio un empujón para entrar. Me tambaleé. «Ya basta. ¿Con qué derecho? Maldita sea». «Rodrigo, por favor, tienes que ver esto», le dije, levantando el cuaderno. «Ya cállate», me gritó. Su aliento a alcohol me golpeó la cara. «Ya me cansé de tus». Vio el cuaderno en mi mano. Sus ojos se entrecerraron. «¿Y eso qué es?», se burló. «¿Qué más te inventaste? Cartas de ultratumba, psicofonías». «Es su diario, Rodrigo. Es la...» «Sas», me lo manoteó. El cuaderno Scribe voló por el aire y cayó abierto en el suelo de la cocina, con las hojas desparramadas. «No te bastó con el taller, ¿verdad?», me gritaba, y yo me hacía para atrás, pegándome a la estufa fría. «No te bastó con llamarme mentiroso. Tuviste que ir a hacer tu circo a la iglesia». «Ah, era eso». Brenda le había contado. El escándalo del atrio. «Acabo de hablar con el padre», siseaba, acercándoseme. «Lo estás envenenando. Todo el maldito pueblo está hablando. La quinceañera de mi hija, Soledad. La quinceañera, la gente está diciendo que no va a ir. Porque es una fiesta maldita. Porque tu locura, tu dolor», maldijo la fiesta. «Es una bruja», gritó la otra, desde la puerta. «Díselo, Rodrigo, que se lo diga el padre, está endemoniada». «Eres una víbora», me gritó Rodrigo, agarrándome de los hombros. Me sacudió. «Una víbora ponzoñosa, no puedes vernos felices. Eso es verdad. No soportas que yo tenga una familia, que yo tenga una vida, y tú te hayas quedado aquí, sola, pudriéndote en tu luto». Las lágrimas de rabia me salían. «Es nuestro hijo, Rodrigo. Es Mateo. Está sufriendo. Mateo está muerto», me rugió, tan fuerte que sentí su saliva en mi cara. «Muerto. Entiéndelo.
Y tú lo estás molestando con tus necedades. Deja de joderme la vida. Ya deja de... Y entonces... Sonó. No fue fuerte, fue un ruidito. Un brrr. Rodrigo se cayó a media palabra. Su cara de furia se congeló. Brenda, desde la puerta, dejó de sonreír. ¿Qué? ¿Qué es eso? El Rodrigo vio el bulto en mi mandil. Su cara de coraje se cambió por burla. ¿Qué? Se rió. Una risa fea, borracha. ¿Te vas a hacer la importante? ¿Te están llamando? ¿O es otro de tus cómplices? Era mi celular. El mío. El de la pantalla estrellada. Metí la mano al mandil. Temblaba yo tanto que casi se me cae. Lo saqué. En la pantalla brillaban 2 palabras. Número desconocido. ¡Ay! Por favor, Soledad. Se burló Rodrigo. ¿Vas a contestar? ¿Es el diablo? Oh, lo miré a los ojos. Miré a Brenda, que nos veía con asco, y apreté el botón verde. Y apreté. El altavoz. Bueno, el silencio llenó la cocina. El mismo silencio de la otra vez. El shh, como de agua, como de estática. ¡Ay, qué ridícula!, dijo Brenda, fastidiada. Es un truco. Y entonces, mamá, la voz de mi hijo. Clara, inconfundible, saliendo del altavoz, llenando mi cocina oscura. Vi la cara de Rodrigo. Comadre, si le digo que se puso blanco, le miento. Se puso gris, verde. Se le fueron los colores. La botella de tequila que traía en la mano del pantalón se le resbaló y se rompió en el piso. Crash. No, no, susurró él. Es un truco, gritó Brenda, pero su voz ya temblaba. Es una grabación. ¡Cállate!, le rugió Rodrigo, sin quitarme los ojos de encima. Mateo, dije yo, y las lágrimas se me salieron. Mateo, mijo, ¿qué pasa? Tu papá está aquí. Hubo un silencio largo, y la voz se quebró. Papá. Rodrigo dio un paso atrás, se tropezó con la silla vacía, la silla de Mateo, y casi se cae. Papá. ¿Por qué? Rodrigo se tapó los oídos, empezó a negar con la cabeza, como un loco. No, no es cierto, es mentira. Rodrigo, le grité. Es él, te está hablando, escúchalo. Papá, dijo la voz, y esta vez sonó. Rota, dolida, me pesa. Rodrigo se descubrió los oídos. ¿Qué? ¿Qué dijiste? Me pesa. Mucho. La medalla. Ahí fue. El clavo en el ataúd. La medalla. Me está quemando. Ayúdame, papá, por favor. Ayúdame. No, no, no. Rodrigo cayó. Cayó de rodillas, comadre. Como un bulto. Cayó sobre los vidrios rotos y el tequila derramado. Se agarró la cabeza, llorando como un niño. No, Mateo. No, mijo, no. Brenda estaba en la puerta, blanca como la pared, con la mano en la boca. El terror le había borrado la sonrisa. La llamada se cortó. El shh se fue. Solo se oía el llanto de Rodrigo. Un llanto. De culpa. Estaba ahí, de rodillas, en mi piso. Y entonces, sus ojos vieron el cuaderno. El diario de nuestro hijo. Tirado en el suelo, manchado de tequila, abierto. Justo en la última página, se arrastró, como un gusano, entre los vidrios, y lo agarró con las manos temblorosas. Y leyó. Júrame que no me van a enterrar con ella. Levantó la vista. Sus ojos eran 2 pozos de terror. Y su llanto ya no era de dolor, era de pánico. Me miró. A mí. A la loca. A la bruja. No estoy loca, Rodrigo, le dije. Y mi voz ya no temblaba. Él solo podía decir una cosa. Una y otra vez. Dios mío. ¿Qué hice? ¿Qué hice, Dios mío? ¿Qué hice? Dios mío. ¿Qué hice? ¿Qué hice, Dios mío? ¿Qué hice? El llanto de Rodrigo era un gemido, un animal herido,
de rodillas sobre los vidrios rotos de la botella de tequila. El olor a alcohol y a miedo llenaba mi cocina. La primera en moverse fue ella, la víbora. Brenda seguía en la puerta, blanca como una hoja de papel, con los ojos clavados en mi celular, que ahora estaba mudo sobre la mesa. ¿Qué? ¿Qué fue eso?, susurró, y su voz de mando ya no existía. Era un hilito de terror. Era una grabación, Rodrigo. Dime que era un truco. Dime. Dime que esta bruja. Yo ni la volteé a ver. Mis ojos no se apartaron del hombre que estaba en mi piso. Di un paso. El ruido de mi guarache en el piso manchado de tequila lo hizo saltar. Habla, le dije. Mi voz. Híjole, comadre. No era mi voz. Era la voz de una jefa. Fría, dura, como una piedra del lago. Rodrigo levantó la cara. Estaba deshecho. La grasa del taller, el sudor, las lágrimas y el tequila le habían hecho un lodo en la cara. Soledad. Yo no. La medalla, Rodrigo. Lo corté. No te estoy preguntando. Te estoy ordenando. ¿Qué es esa medalla? Él negó con la cabeza. No. Era un truco, Rodrigo. Dímelo, gritó Brenda, acercándose. Nos está embrujando. Vámonos. Rodrigo levantó la mano hacia ella, temblando. Cállate, le siseó, y me miró. No es una medalla. Brenda se quedó helada. ¿Qué? No es una medalla, repitió Rodrigo, y las lágrimas de culpa le empezaron a salir otra vez. Es oro. Oro del viejo. Se me secó la boca. ¿Oro? ¿De tu padre? ¿Del abuelo? Ay, por Dios, se rió Brenda, pero era una risa de pánico. ¿Tanto circo por una onza de oro? Por eso nos estás. No es una onza, le rugió Rodrigo, y se golpeó el piso con el puño. No es dinero. Se atragantó. ¿Qué es, Rodrigo?, le dije, con esa misma voz de piedra. Termina. Él me miró, y en sus ojos vi el pecado, vi el miedo que había cargado toda su vida. Mi apá, susurró. Mi apá no era un santo, Soledad, tú lo sabías. Era un hombre malo, un hombre que hizo cosas en la guerra, en la revolución. ¿Qué cosas? Robó, dijo, y bajó la voz, como si las paredes oyeran. Robó una iglesia, allá por Guanajuato. Se llevó el oro, pero no las monedas. No, se llevó. Miró hacia mi altarcito, hacia mi Virgencita de Guadalupe, y se persignó, con la mano llena de lodo. Se llevó el oro del sagrario, Soledad, el oro consagrado. Un escalofrío me recorrió desde el cuello hasta los talones. Brenda soltó un gritito, como si la hubieran pellizcado. Mi apá se trajo ese oro, siguió Rodrigo, como si estuviera confesándose con el diablo. Era una medalla grande, pesada, y la guardó. Pero esa cosa lo pudrió, murió. ¿Te acuerdas cómo murió, Soledad? Murió gritando. Murió diciendo que lo quemaban. Me quema. Las mismas palabras de mi hijo. ¡Ay, Dios mío!, gritó Brenda. Están locos, están todos locos. Yo me largo de este manicomio. Esa era la herencia, Soledad, lloraba Rodrigo. Mi apá me la dejó a mí. Y a mí también me empezó a quemar. Todo me salía mal. Se me secaba el trabajo. Tenía pesadillas, igual que Mateo. Quise venderla, pero nadie me la compraba. Quise regresarla a la iglesia, pero el padre me dijo que hay pecados que no se pueden devolver. Que hay que pagarlos. Se quedó callado. Y yo entendí el día del funeral. Entendí su llanto falso. Entendí su prisa por cerrar el ataúd. Y cuando Mateo se murió, le dije, y mi voz era puro veneno. Viste tu oportunidad, ¿verdad? Él sollozó. No, yo pensé, viste tu oportunidad, cobarde, le grité. Pensaste que si escondías esa porquería en la tumba, te ibas a salvar. Pensé que la tierra santa, que el panteón, la iba a purificar, gritaba él, arrastrándose. Pensé que mi hijo, mi ángel, mi Mateo, se la llevaría con él, que él pagaría la deuda, que nos salvaría a todos. Híjole. El aire se me fue de los pulmones. Lo usó. Usaste a tu propio hijo.
le dije, y sentí un asco que me subió por la garganta. Lo usaste, como un escudo. Lo mandaste al infierno, para salvar tu propio pellejo. No, yo no sabía, te lo juro, Soledad, no sabía que le haría daño. Te lo juro por él, pensé que lo estaba protegiendo, dándole la herencia del abuelo. No sabía que la herencia era el infierno. Están malditos, gritó Brenda desde la puerta. Malditos. Tú, tu hijo muerto, tu oro robado. Yo no me casé con esto. Yo no me casé con un profanador, con la familia de una bruja. No. Y la víbora, comadre. La víbora se dio la vuelta y salió corriendo. Corrió por la calle, gritando, perdiéndose en la noche. El qué dirán que tanto me había aventado en la cara. Ahora se lo estaba comiendo ella. Silencio. Solo el llanto de Rodrigo, ahí, en mi piso, sobre el tequila y los vidrios rotos. Lo miré, roto, humillado, un cobarde. Se me acabó el coraje, se me acabó el dolor, se me enfrió el alma. Levántate, le ordené. Él me vio, con los ojos hinchados. ¿Qué? Que te levantes, inútil. Me acerqué, y lo agarré de la camisa, de esa camisa sucia de grasa. Lo jalé con una fuerza que yo no sabía que tenía. Tú lo metiste en ese hoyo, le siseé. Tú le pusiste ese veneno en el pecho. Soledad, por favor, perdóname. No me pidas perdón a mí. Lo empujé hacia la puerta. Vas a arreglar esto. Vas a sacar a mi hijo de ese tormento. Pero... ¿cómo? El panteón. Está cerrado. Es un delito. Me vale madre, le dije, agarrando mi rebozo negro. Me vale madre si es un delito. Tú lo maldijiste. Y tú. Y yo. Lo vamos a sacar de ahí. Ahora. Y tú. Y yo. Lo vamos a sacar de ahí. Ahora. Rodrigo seguía de rodillas, temblando en el charco de tequila y vidrios. Era un trapo, un bulto de culpa que apestaba a alcohol y a miedo. Soledad, por favor. No, gemía, agarrándose la cabeza. Es de noche. El panteón está cerrado. Don Chema, el velador, nos van a ver. Nos van a meter al bote. Me le quedé viendo. Con un asco. Comadre. Con un asco que me subió desde la planta de los pies. Y... le dije, con esa voz de hielo que se me había metido en el cuerpo. Tienes miedo de ir al bote, pero no tuviste miedo de mandar a tu hijo al infierno. Se quedó callado. Levántate, le ordené. No se movió. Me acerqué y lo agarré de la camisa sucia de grasa. Lo jalé. Que te levantes, cobarde. El hombre se paró, tropezándose. Era un fantasma. Mi hijo se está quemando, le siseé en la cara. Y a mí me vale madre don Chema, me vale madre el bote, y me vale madre el pueblo entero. Vamos a tu taller, por las palas, las calles de Pátzcuaro a la medianoche. Híjole, el silencio. No había un alma. Solo la luna, gorda y amarilla, viéndonos desde arriba, viendo a los dos pecadores. Yo caminaba rápido, con mi rebozo negro apretado, como si fuera una armadura. Él venía tropezando detrás de mí. Había agarrado otra botella del taller, y le daba tragos largos mientras caminaba. Lloraba en silencio. Un llanto feo, de borracho. Cállate, le dije, sin voltear. Nos van a oír. En la otra mano traía las herramientas, una pala, un pico y una barreta de fierro que pesaba como un muerto. Llegamos al muro del panteón municipal. La cantera estaba fría, húmeda. La reja de la entrada, con su cruz de fierro, estaba cerrada con un candado que parecía un monstruo. «Cerrado», dijo Rodrigo, con un alivio estúpido. «Ya ves, Sole, no se puede. Mejor mañana hablamos con el padre», pedimos. «No». Tiré la barreta al suelo. Hizo un ruido sordo. Agarré la pala y se la aventé por encima de la barda. Luego el pico. «Tú primero», le dije, señalando el muro. «¿Qué? Soledad, por Dios, es el muro del panteón. Es profanación, es pecado mortal. Y lo que tú hiciste, ¿qué fue?» Una bendición. Me vio. Vio que yo no estaba jugando. Vio que la soledad de la silla vacía se había muerto en esa cocina. Tiró su botella y empezó a escalar. Torpe, borracho. Se resbaló, se rasgó el pantalón, cayó del otro lado como un bulto. Y luego, yo, comadre, yo, doña Luto,
La señora de 55 años, con mi falda negra de luto, trepándome a la barda de un panteón a medianoche. Sentí la piedra fría en mis manos, mis guaraches resbalaban, pero la voz de mi hijo me quema. Esa voz me dio la fuerza de un demonio. Caí del otro lado, caí de rodillas sobre la tierra santa, sobre el pasto húmedo que olía a cempasúchil viejo, a tierra mojada. Perdóname, virgencita, susurré. Perdóname por lo que voy a hacer, pero tú eres madre. Tú me entiendes. Es una manda, el panteón de noche. Ay, Dios mío. No es como de día. De día hay flores, hay gente, hay sol. De noche es otra cosa. Las cruces de cantera parecían dientes. Las estatuas de los ángeles, con sus alas rotas, parecían vigilantes. La luna nos pintaba de azul. El viento soplaba entre los cipreses y sonaba como si alguien estuviera llorando. ¿Dónde? ¿Dónde era, Sole? Tartamudeó Rodrigo. Ya estaba temblando de miedo, no de frío. No te hagas pendejo, le dije. Tú sabes dónde es. Y empecé a caminar. El camino lo conocía de memoria. Mis pies habían hecho ese camino cada domingo por 15 años. Pasando el mausoleo de los Sáyago, dando vuelta en el Pirul Grande. Ahí, la tumba de mi hijo. Un pedazo de tierra. Una cruz de fierro, ya oxidada, con su nombre, Mateo. Estaba tranquila. Había unas flores secas que yo le había traído la semana pasada. Rodrigo se quedó parado. Se quedó viendo la cruz. Y soltó las herramientas. ¡Clang! El ruido del metal golpeando las piedras sonó como un balazo en la noche. No puedo, susurró. Soledad, yo no puedo, no quiero ver. Cobarde, le dije. Agarré la pala. El mango de madera estaba frío. La escupí y la enterré. Shh, shh. El sonido de la pala cortando el pasto húmedo. Fue el primer golpe. No, Sole, por favor. Shak. La segunda paletada. Tierra negra, apelmazada. Perdóname, mijo, le grité a la tumba. Ya voy, tu amá ya llegó. Shh, shh, ¿qué? Y entonces Rodrigo reaccionó. Pero no reaccionó como un hombre. Reaccionó como un loco. Agarró el pico y empezó a golpear la tierra. GRRRT, GRRRT. Perdóname, hijo, gritaba. Ya voy, papito, ya voy a sacarte esa porquería. Perdóname, perdóname. Cállate, le siseé. Nos van a oír. Cállate. Y cava. Y cavamos. Comadre, usted no sabe lo que es eso. No es como en las películas. La tierra está dura. Dura como piedra. 15 años de sol y de lluvia. El sudor me corría por la espalda. Mi rebozo negro me estorbaba. Me lo quité y lo aventé. Me quedé en mi blusa. Mis manos de cocina, suaves por la masa. A la yentra se empezaron a ampollar. Me ardían. Rodrigo cavaba, lloraba y tomaba de la botella que se había traído. Estaba haciendo un cochinero. Más hondo, le gritaba yo. Y entonces, tonk, la pala golpeó algo duro. La losa, dijo Rodrigo, y se puso pálido otra vez. La losa de concreto, la tapa del sepulcro. No vamos a poder, Sole. Pesa 1 tonelada. La barreta, inútil, le grité. Palanca. Metimos la punta de la barreta de fierro en la orilla. Jala, le dije. Y jalamos. El scrape, el ruido del metal arañando el cemento. Me dolió hasta los dientes. Más. Jalamos con todo el cuerpo, con toda la culpa, con toda la desesperación. Y la losa se movió. Irrtung. Se movió 1 centímetro. Pero se movió. Otra vez. La corrimos, lo suficiente para ver el hoyo. Y abajo, en la oscuridad, estaba la caja, el ataúd, de madera barata, de esa que se hincha con el agua. Estaba oscuro, manchado de humedad. Rodrigo se vomitó, se hizo a un lado y soltó todo el tequila y la culpa. No puedo, dijo, limpiándose la boca. No puedo verlo. No puedo, Sole. Mátame si quieres, pero no puedo. Se quedó hecho un bulto, llorando. Cobarde. Tiré la pala. Y me hinqué en la tierra removida. La tierra de mi hijo. Metí las manos. Estaba fría, húmeda. Mis manos de madre. Tocaron la madera podrida,
Ya voy, mijo, susurré. Ya llegué. Tu amaya está aquí. Ya no tengas frío. Ya te voy a quitar eso que te quema. Busqué la orilla de la tapa. Estaba suave, podrida. Le metí las uñas. Empecé a jalar. Crric. Un chillido. El chillido de los clavos oxidados, rindiéndose después de 15 años. Ayúdame. Le dije al bulto que era Rodrigo. La tapa. A la de 3. Él se arrastró, sin ver. Solo estiró las manos. 1, 2, y jalamos. La tapa del ataúd se levantó con un ruido sordo. El olor. Híjole, comadre. El olor no era. No era lo que yo esperaba. No era el olor a podrido. A muerto. No. Olía. A seco. A polvo. Olía. A hierbas. Como a iglesia vieja. A incienso. Quemado. Y en la oscuridad. Algo brillaba. La luz de la luna, esa luna gorda, bajó y le pegó. Y lo vimos. Y lo vimos. La luz de la luna, esa luna gorda y amarilla que nos juzgaba, se metió en el hoyo. Rodrigo seguía vomitando, de espaldas, hecho un bulto. Él no vio, pero yo sí, comadre. Yo me había preparado para todo. Me había preparado para el horror, para los huesos, para el polvo, para la cal, para el olor a podrido que te voltea el estómago. Me había preparado para gritar y salir corriendo. Pero no. No me preparé para esto. El olor que salió de esa caja no era de muerte. Olía a seco, a polvo. Olía a hierbas, como a iglesia vieja, a incienso, quemado. Y ahí estaba, mi niño, mi Mateo. No, susurré. No, no puede ser. Era él, no eran huesos. Era él. Estaba intacto, como una estatua de cera, como uno de esos santos que tienen en las iglesias, en sus cajas de cristal. Estaba pálido, sí, un pálido de mármol, pero era él. Su pelo, ese pelo necio, estaba ahí. Su cara estaba tranquila, sus pestañas, su boca. 15 años, 15 años bajo la tierra. Y estaba como si se hubiera dormido ayer. Se me fue el aire. Me tapé la boca para no gritar. Las lágrimas se me salieron, pero no eran de tristeza. Eran de no sé, comadre, de terror, de milagro. Está como dormido, le susurré al viento. Quise tocarlo. Estiré la mano, temblando. Pero no me atreví. Y entonces, mis ojos bajaron de su cara tranquila, a su pecho, y la vi. La medalla. Estaba ahí, encima de su único saco, el que le pusimos para enterrarlo. Sus manos pálidas estaban cruzadas encima, pero, híjole, no era de oro, ya no. La medalla estaba negra, negra como el carbón, negra como la noche, opaca, quemada, como si hubiera estado en la lumbre por 100 años. Y la tela del saco, alrededor de la medalla, también estaba chamuscada, como si esa cosa hubiera ardido. Me quema. La voz de mi hijo, en el teléfono, me está quemando. Ahí estaba la prueba. No era una locura, no era un sueño. Esa porquería estaba friendo a mi hijo en su propia tumba. Rodrigo no me contestó. Seguía llorando, vomitando. «Rodrigo, mira», le grité. Fue un grito que no salió de mi garganta. Salió del fondo del panteón. «No, no quiero ver. Tápalo, Soledad. Por piedad de Dios, tápalo. Que mires. Maldito cobarde», le rugí. Y la Soledad de la silla vacía se murió para siempre. «Mira lo que hiciste. Mira tu herencia». Él se volteó. Despacio, como un animal herido. Se arrastró sobre la tierra, con los ojos hinchados de tequila y de llanto. Se asomó al hoyo. Esperaba huesos. Esperaba el polvo. Y vio la cara de su hijo. No. Su llanto se cortó. Se le atoró en el pescuezo. Se quedó, mudo, boquiabierto. Se acercó más. Y vio la medalla. Vio el carbón. Vio la tela quemada. «Dios», susurró. «Dios mío». Y entonces
entendió. Entendió que esto no era un milagro, no era un santo incorrupto, era una maldición. Entendió que la Tierra Santa no había limpiado el pecado, lo había atrapado, había sellado a mi hijo junto con esa cosa. Rodrigo empezó a negar con la cabeza, más y más rápido. No, no, no. Se empezó a arrastrar para atrás. Se cayó sobre el montón de tierra que habíamos sacado. No lo dejó ir, gritaba. Dios no lo dejó descansar. Es. Y en ese momento, un grito agudo, fino. Un grito que no era mío, ni de Rodrigo. Un grito de víbora. Los dos nos congelamos. Miramos hacia la reja del panteón, y ahí estaba, parada, recortada contra la luz amarilla de la calle, Brenda, con su bolsa cara, con su pelo rubio, con la mano en la boca. Nos había seguido, la víbora. Seguro había seguido a Rodrigo desde la casa. Había venido a ver el circo, a ver a los locos cavando un hoyo. Vino a buscar la prueba final para hundirnos, para correr a Rodrigo de su casa, para quedarse con todo. Vino a ver huesos. Y se encontró con un milagro maldito. Estaba temblando. La podíamos ver desde ahí. No, no es cierto. Oí que dijo. Su voz en el silencio del panteón. Es un muñeco. Ustedes pusieron un muñeco. Pero ella sabía que no era un muñeco. Están malditos, gritó. Y su voz se rompió. El terror. El que dirán se le volteó. El miedo a Dios, comadre. Ese miedo sí es parejo. Rodrigo, gritó, vámonos de aquí. Es cosa del diablo. Es brujería. Rodrigo no se movió. Estaba paralizado, viendo a su hijo incorrupto. Brenda dio un paso para atrás. Y otro. Los tacones se le atoraron en el empedrado de la entrada. Trató de correr. ¡Zas! Se cayó de rodillas. La bolsa cara voló. Su celular, su maquillaje, todo regado en la tierra sucia de la entrada del panteón. La elegante, la limpia, la que se burlaba de mi luto. Ahí estaba. De rodillas en el panteón, a medianoche. Sola. ¡Bruja!, me gritó. ¡A mí! ¡Tú hiciste esto! Tú los maldijiste a todos. Están locos. Se paró, cojeando, dejando su bolsa, su orgullo, todo tirado, y corrió. Corrió gritando por las calles oscuras. Y se fue. Silencio. La víbora se había ido. Solo quedaba el viento, el olor a tierra, y el llanto hecho un hilo de Rodrigo. Yo no le hice caso. Volví a ver a mi hijo. Está como dormido, dije otra vez. Pero ahora sabía la verdad. No estaba dormido. Estaba prisionero. La manda. Sáquenmela. Quítenmela. Rodrigo era un inútil, un bulto de culpa. Tenía que hacerlo yo. Me arrodillé en la orilla del hoyo. El olor a incienso quemado me golpeó la cara. Perdóname, mijo, le susurré. Perdóname por tardarme tanto. Tu amá ya está aquí. Respiré hondo. Y metí las manos en la tumba. Y metí las manos. En la tumba. Mis manos, comadre. Esas manos que le hicieron de comer por 17 años. Esas manos que lo bañaron de chiquito, que le cosieron los botones de la camisa de la escuela. Esas manos, ahora cubiertas de lodo y de tierra de panteón, bajaron a la oscuridad. Rodrigo estaba hecho un bulto a mis espaldas, un animal gimoteando. No lo toques, Soledad. Oí que me gritaba. No la toques. Es cosa del diablo. Te va a jalar. Te va a llevar. Tú cállate, cobarde, le siseé, sin voltear. Tú lo metiste ahí. Yo lo voy a sacar. Mis dedos temblaban. Tenía miedo. Híjole. Claro que tenía miedo. Me temblaba hasta el alma. El olor a incienso quemado y a polvo de iglesia era tan fuerte que me picaba la nariz. Toqué su ropa, el saco. La tela estaba tiesa, como cartón mojado y seco. Perdóname, mijo, le susurré a mi niño dormido. Perdóname por lo que voy a hacer. Ya voy. Busqué su pecho, y ahí estaban, sus manos, cruzadas, frías. Las toqué. ¡Ay, comadre! Estaban frías. Pero no era el frío de la muerte. No era húmedo. Era un frío seco, duro, como tocar madera pulida, como tocar un santo de yeso. Mateo. Tenía que moverle las manos. La medalla estaba debajo. Le agarré los dedos. Y estaban tiesos como el fierro.
Ayúdame, mijo. Lloré. Déjame. Empujé. Empujé sus dedos duros, y se oyó un ruido. Un clic. Seco, como cuando se rompe una rama seca. «Dios mío», gritó Rodrigo, pero no me importó. Seguí. Moví su mano derecha. Y entonces la vi, ahí, en la oscuridad, brillando con una luz opaca, como de carbón. La medalla negra estaba caliente. No, no estaba caliente, pero vibraba. Juro por mi madrecita santa que esa cosa estaba viva, se sentía como un animal enojado. Soledad, por favor, saca la mano de ahí. Vámonos, dejémoslo, dejémoslo. Es la voluntad de Dios. No es la voluntad de Dios, le grité. Es la tuya, es tu pecado. Respiré hondo. Y con los dedos temblando, agarré esa cosa. Ese pedazo de oro maldito. Estaba pesada. Pesada como la culpa. Me pesa la voz de mi hijo. La agarré. Y la cadena, esa cadena que Rodrigo le puso, estaba oxidada, pegada a la tela del saco chamuscado. Tiré. No se movió. «Déjalo ir», le grité a la medalla. «Te lo ordeno. Soy su madre. Suéltalo». Agarré la medalla con una mano y la cadena con la otra, y tiré. Tiré con toda la fuerza de mis 15 años de luto. Tiré con la rabia de la humillación. Tiré con el amor de la sopa tarasca. Snap. La cadena se rompió. Me quedé con la medalla en la mano, negra, pesada. Y entonces, un suspiro, comadre. Un suspiro que no fue mío, que no fue de Rodrigo, fue de la tumba. Salió de la boca de mi hijo. Vi cómo su boca, esa boca pálida, se abrió, un poquito, y soltó el aire. Un aire viejo, un aire de 15 años, un aire que olía a polvo, a tiempo guardado. Y entonces pasó. Rodrigo gritó, un grito que no era de hombre. Delante de mis ojos, comadre, el milagro. Se acabó. La cara de mi hijo, esa cara de mármol, se empezó a caer. La piel, esa piel tiesa y pálida, perdió su color. Se volvió gris, y luego se empezó a hundir. Los cachetes se chuparon, los ojos se hundieron en sus cuencas, la nariz. Vi como 15 años de tiempo, 15 años que la maldición había detenido. Le cayeron encima en un segundo. No fue feo. Híjole, sé que suena a locura, pero no fue feo. Fue natural. Fue paz. Vi a mi hijo, por fin, irse. Vi cómo la carne se hacía polvo. Vi cómo el saco se deshacía. Vi cómo sus manos, esas manos duras como piedra, se aflojaban y se volvían huesos. En menos de un minuto. Ya no había un niño dormido. Solo estaba lo que tenía que estar: polvo, huesos y paz. «Dios mío», dijo Rodrigo. Ya no gritaba. Estaba en el suelo, viendo el fondo del ataúd. Se fue. Sole. Se nos fue. Ahora sí. Y empezó a llorar. Pero ya no era el llanto de culpa. Era el llanto del adiós. El llanto que debió haber llorado hace 15 años. Yo no lloré. Me quedé viendo los restos de mi niño. Y sentí, híjole, sentí cómo se me quitaba un peso de encima. Un peso de 15 años. El luto se me fue. La soledad de la silla vacía. Se murió ahí, en el panteón. Me hinqué, y con la mano que no tenía la medalla, agarré un poco del polvo que era mi hijo, y lo besé, y luego miré a la tumba. «Ya puedes descansar, mi amor». Le hablé a sus huesos. «Tu manda está cumplida. Ya vete a la luz, mijo. Ya vete con Dios. Tu amá ya va a estar bien». Me levanté. En mi mano, la medalla. El oro del abuelo. Ya no vibraba, ya no quemaba. Ahora sí estaba fría. Era nomás un pedazo de metal negro, muerto. Rodrigo seguía en el suelo. Y entonces me acordé de ella, de la víbora. Volteé hacia la reja del panteón. Había corrido, pero no muy lejos. Ahí estaba, Brenda, escondida detrás de la cruz grande de la entrada, la cruz del perdón. Estaba hecha un ovillo en el suelo,
temblando, con su ropa cara, sucia de tierra de panteón. Había visto todo. Había visto el cuerpo incorrupto. Había oído el suspiro. Había visto la descomposición. Había visto el milagro y la paga. Nuestros ojos se cruzaron en la oscuridad. Me vio a mí, de pie, cubierta de lodo, pero entera, y vio mi mano, la mano que sostenía la medalla negra. Comadre, la cara de esa mujer, el terror. Ya no era la burla del zócalo, ya no era la furia del atrio, era pánico puro. Levantó una mano temblorosa y se persignó, 1, 2, 3 veces. Me estaba rezando. A mí, a la bruja. Y entonces se paró, se tropezó y corrió. Pero esta vez, corrió como si la estuviera persiguiendo el diablo. Y sus gritos de loca, se perdieron en la noche. Ya no iba a volver. El qué dirán se había acabado. Me quedé sola, sola con Rodrigo. Él seguía en el suelo. El hombre que me había llamado loca, el hombre que me había humillado, el cobarde. Lo miré. Y ya no sentí coraje. Sentí lástima. Agarré la tapa del ataúd. Ayúdame, le dije. Y él, sin decir palabra, se levantó y me ayudó a tapar a nuestro hijo, a tapar lo que quedaba de él. Y luego agarramos las palas y empezamos a echarle la tierra. Y empezamos a echarle la tierra. Shk. El sonido de la pala, devolviendo la tierra a su lugar. Ishk. Ya no había gritos. Ya no había llanto de loco. Solo el trabajo. Rodrigo cavaba a mi lado. El tequila se le había evaporado con el terror. Estaba pálido, sobrio, y sus manos, esas manos de mecánico, temblaban con cada paletada. Ya no era el hombre furioso que me había llamado loca. Era un viudo. Igual que yo. Echamos la tierra, oscura, húmeda. Sentí cómo golpeaba la madera de la caja. El último adiós. Yo no lloraba. Estaba vacía. Pero era un vacío bueno. Un vacío limpio. Como una casa a la que por fin se le abren las ventanas después de 15 años. Cuando el hoyo estuvo casi lleno, paramos. Estábamos cubiertos de lodo. El sol empezaba a asomar por detrás de las montañas. El cielo se pintaba de un color rosa, de un color naranja, como si Dios estuviera pintando una promesa nueva. La primera luz del amanecer le pegó a la cruz de fierro de mi hijo. Rodrigo dejó caer la pala y se hincó frente a la tumba, frente a la tierra fresca, y ahora sí, lloró. Lloró como yo lo debía haber visto llorar hace 15 años, un llanto, de verdad, un llanto de padre, un llanto de culpa. Perdóname, mijo, le decía a la tierra. Perdóname, Mateo, por cobarde, por no ser tu padre. Perdóname. Yo me quedé de pie, viéndolo, y en mi mano derecha, en mi mano que me ardía por las ampollas, sentí el peso. La medalla. La abrí. Estaba negra, pesada, fría, el pecado de su abuelo. La herencia. Rodrigo levantó la vista. Vio esa cosa en mi mano. ¿Qué? ¿Qué vas a hacer con eso, Sole?, me preguntó, con la voz rota. Yo lo miré. Miré al hombre que había sido mi marido. Al hombre que me había humillado. Al hombre que, por miedo, había condenado a mi hijo. Ya no sentía coraje, ya no sentía odio, ya no sentía nada. No le contesté. Me di la vuelta y agarré mi rebozo negro del suelo. Me lo sacudí. El polvo de panteón voló en el aire de la mañana. Tapa bien, le dije. Y reza. Rézale mucho. Y empecé a caminar. Soledad, me gritó. Sole, espera, por favor, perdóname. Yo no volteé. Seguí caminando. Pasé junto a la cruz grande de la entrada. Vi la bolsa de Brenda, tirada en el suelo, con el maquillaje regado. Pura basura. Salté la barda. Caí en la calle y respiré. Respiré el aire limpio de la mañana. Los gallos cantaban. A lo lejos oí el ruido del camión de la leche. El pueblo despertaba. Y yo también. Caminé. Dejé el panteón atrás. Pasé por mi casa. La puerta estaba abierta.
como la había dejado. Vi mi cocina, vi la silla vacía, y seguí de largo. No me detuve. Mis guaraches me llevaron por las calles empedradas, bajando, hasta el embarcadero. Llegué a la orilla del lago. El lago que me había quitado a mi hijo. El agua estaba quieta, como un espejo. El sol le pegaba y la hacía brillar. Las lanchitas de los pescadores, con sus redes de mariposa, parecían dibujos. Me paré en la punta del muelle de madera. El agua olía a vida, a pescado fresco. Levanté la mano y miré la medalla negra. El oro maldito. Me pesa, me quema. Esto no es tuyo, mijo, le susurré al viento. Y ya no es mío. Y con toda la fuerza que me quedaba, la aventé. La aventé lejos. No hizo mucho ruido, solo un plop, chiquito, y se la tragó el agua. Se fue. Al fondo. Donde debía estar. El pecado. Se lo tragó el lago. Me quedé ahí, comadre, viendo cómo los círculos en el agua se hacían grandes, y luego desaparecían. Y por primera vez en 15 años. Sonreí. Volví a mi casa. El sol ya calentaba. Entré a mi cocina. Ahí estaban los 2 platos de la sopa tarasca de ayer. El de él, el mío, el queso duro, la sopa fría. Agarré el plato de Mateo y lo lavé. Agarré mi plato y lo lavé. Fui a la silla vacía. Agarré la foto de mi niño, la de la sonrisa necia. Le di un beso en el cachete de papel. Y ya no lloré. Caminé a mi altarcito, donde tengo a mi Virgen de Guadalupe. Y lo puse ahí, a un ladito de ella. Ahí estás mejor, mijo, le dije. Cuídame desde allá. Que yo ya me sé cuidar sola acá. Y la silla vacía. La saqué al patio. Me serví un café de olla, bien caliente, bien picoso de canela, y me senté. Por primera vez, me senté en la silla de mi hijo, en el patio, a tomarme mi café, a sentir el sol en la cara. ¡Ay, comadres! ¡Qué historia! El amor de una madre es un lazo que ni la tumba puede romper, y a veces el dolor, el luto, no es una locura, es una promesa que todavía no se ha cumplido. Soledad no recuperó al hijo que perdió. No, comadre, los muertos están, pero salvó su alma. ¿Saben qué pasó después? Dicen que a Brenda la encontraron esa misma mañana, en el Zócalo, hablando sola, con la ropa cara desgarrada y los ojos pelones de terror. Gritaba que había visto al diablo, que la seguían los muertos, el qué dirán que tanto le gustaba. Se la comió viva. Se la llevaron a Zamora, y nunca volvió. ¿Y Rodrigo? Híjole. Rodrigo perdió todo. Perdió a Brenda. La quinceañera, claro, se canceló. La gente que no es tonta supo que algo muy feo había pasado esa noche. El taller se le fue a la quiebra. Dicen que ahora es él quien va al panteón y que cada domingo se sienta en la tumba de Mateo y llora. A él le toca pagar la manda. ¿Y Soledad? Sonrisa. Soledad. Por fin se quitó el negro. Dicen que el otro día la vieron en el mercado, con un huipil bordado, de esos de flores rojas, hermosas. La vieron comprando chiles, y dicen que estaba sonriendo. Así que déjenme preguntarles a ustedes, a todas mis comadres y compadres que me escuchan. ¿Creen que el amor de una madre de verdad puede cruzar la barrera de la muerte? ¿Qué hubieran hecho ustedes en el lugar de Soledad? Quiero leer sus historias en los comentarios. Cuéntenme, ¿desde qué ciudad, desde qué pueblo nos están mirando? Y, si esta historia, la historia de Soledad, la madre que profanó una tumba por cumplir una manda, les llegó al corazón, por favor, compártanla. Déjennos un like, que eso nos ayuda a que estas historias lleguen a más gente. Y, claro, suscríbanse y denle a esa campanita, porque aquí, comadres, aquí solo contamos las historias que de verdad importan.